Hello, welcome back to my channel. It's me, LK Neme, Heusune. Lei, ya, mâ zu chi mak gu. Leusi zu chi mak gu lei. Leusi chi mak kane mâ ku nrampeu ku zai zu, nramme ku ze zai zu, mâ chi mak pe kau lei. I lu ta tew zam kau. Lu he lamui, kale. Lu ni. Lamui, anui su du i ning ning ge, a lung neube i rang tau lei. Anui Zeme, dikau tewbe kat kat chu ngai lak lau. Kau tewbe ge kat, Zeme anui mezat lei, mezatme ku haimena le chi kam da. Chizene, lei, mezatme zu le ngai kei lei, teintu chui kai lei. So YouTube channel tei ze bam mei. Zeme ngau dau daube gua. Subscribe le tew, like le tew, comments le tew, share le tew lau, nangnui. I aia a lung ne sang lei. Lei, hangsame gua subscribe le, wi hang la lei. Chirunne mak ge like le wi hang la mui, comments le wi hang la lei. Kane le su du, anui Zeme, a gum tew lei, hebe se dau ma re lei. Anui Zeme, azang a gum tew lu ze heu la lei, heu la lei. Eu lei, peram zu rang se lau. Azang a, heu lei, heu lei ba rang se lau. Miram zu rang se lau. Zeme, de, hangkat ta Manipurme zai zu, Assamme zai zu, Nagalandme zai zu, Zeme gu YouTube channel ngam leine, haimena ne le, like le tew, comments le tew, share le tew, subscribe le tew lau, haimena ne. Eu lei, tewchi lei, ya tew gu ma lei, kane le su du mi gu interest, interest bambe ziene, haimena le, eu lei, tewchi ma le su du, i le tew li pie lei, ze, tew ku da, haimena ne, eu lei, i zu mâ tewchi ku ma, leusi zu chi ku ma, achu, chime ne chi kam la leu da, kane le su du, haimena ne, like, subscribe, comments, share, a tew ngai mak lei Zeme ramme, anui Zeme ramme. Pau ne, milung neube ziene, haimena zu rangkia lei, eu lei, tewchi lei, ya tew gu ma lei, kane su du milung neu ze, tew, milung neu ze rang ai ku lei. Azang gua tew lak lei, ya tew su, tew mak su lau. Eu lei nangnui le like, comment, share, subscribe tewbe ne hereu ku ma lei. Haimena ne chi lei. Pi lu nimsang nimai ta ku lei. Eu lei meeting peipat, PUBG nung, ML nung, mâ nung ta ba mâ ne mâ tew su ma ne. Subscribe tew ngarau tew ma. I ne tewbe zang ne heu bam mak ku lei mak ka. Zeme anui Zeme gum ning kangkie kau. Arune ma. Haimena. I ne subscribe tewbe, like tewbe, comments tewbe, share tewbe. Azang ne heu bam mak ku lei mak ka. Agum tewbe lei mak ka. Zeme ramme ning kangkie kau. Agum ning su lau, kat kat chu tengthuabe ning lau haimena ne. Milung kai ze, ngau ngaume gua, Zeme gu ngau ngaume gua, subscribe le tew lau, like le tew lau, share le tew lau, comments le tew lau, agu eu lei, agu le nggia ze haimena ne tew kamai lau, pi kamai lau, eu lei, ngau sia lei su du, haimena ne nggia ze tew kamai lau be. Aigene, anui Zeme zat hangge, i marang be. Aine lui ta da.